Lɛeslama-nwen ay at tmurt, mreḥba yes-wen. Aṭas n Leqbayel i iguǧǧen si tmurt ɣer Fransa neɣ ɣer kra n tmurt nniḍen deg Lurup. I nekkni llan wid iḥessisen iḍ-agi, lɛeslama-nwen. Wissen ma terram-d s lexbar belli di lḥala-agi-nwen ttemcabin ɣer Sidna Ibrahim. 4000 iseggasen iɛeddan, Sidna Ibrahim iǧǧa tmurt-is, iruḥ ad izdeɣ deg tmurt n Cam. Yufa iman-is deg tmurt iberraniyen, anida ur yessin la tameslayt-nsen, la leɛwayed-nsen, la ddin-nsen. Yufa iman-is mebla tmusni d leḥbab. Daymi i d-yufa lefraḥ-is deg Ṛebbi, ittusemma ɣer ass-agi d Xalil Allah. I nekkni dagi, a gma, telliḍ di kra n tmurt iberraniyen, anida ur tesɛiḍ la tmusni, la leḥbab, teqqareḍ ala Ṛebbi ay sɛiɣ, beṣṣeḥ ula d Ṛebbi ur t-ssineɣ ara aṭas. Imken ara t-afeɣ i wakken ara yekkes lweḥc-agi deg lliɣ. Win yebɣan ad yissin Ṛebbi i wakken ara yeddu yid-s i lemɛacra, ur yettaf ara aṭas n wat ddunit ara t-imwansen. Ma telliḍ akken iḍ-agi, Ṛebbi isemma-yak d aseɛdi. Ḥessis i imeslayen i d-ikteb Sidna Dawed di Zabur amezwaru. Ad t-id-ɣer fell-aɣ uletma-tneɣ, aɛṭikem ṣṣeḥḥa. D aseɛdi bunadem ur netbeɛ ara aḍebber n yemcumen, ur nettbedday ara deg ubrid imednuben, ur nettɣimi ara d tarbaɛt n yemkellaxen, lameɛna ittaf lferḥ-is di lqanun n Sidi Ṛebbi, ittḥebbir am yiḍ am wass ɣef lqanun-is, ittili am ttejra iẓẓan zdat waman ittazzalen, i d-ittaken lfakya-s di lweqt-is, iferrawen-is ur ttilwiɣen ara, kra ara yexdem deg-s rrbeḥ. Imcumen mačči akka, nutni am takka yettawi waḍu. Daymi ur ttbeddayen ara imcumen ass n lemḥasba, wala imednuben di tejmaɛt iḥeqqiyen, alaxaṭer Sidi Ṛebbi issen abrid iḥeqqiyen, lameɛna abrid n yemcumen issuffuɣ ɣer nnger. Amin. Zabur-agi ismektay-aɣ-d belli win ibɣan ad imɛacer d Ṛebbi, am Sidna Ibrahim, Xalil Allah, izmer ad yaf iman-is weḥd-s, am yiwet ṭṭejra. Mačči am tin iẓẓan di lxali, lameɛna tin iẓẓan zdat waman ittazzalen. Iferrawen n ṭṭejra-nni ur ttilwiɣen ara. Akkenni, lmumen imɛacren d Ṛebbi ad yaf kra ara yexdem deg-s rrbeḥ. Ṭṭejra-nni yesɛan iẓuran ittṣubbun ɣer imukan ilqayen iffren, iferrawen-is ur ttilwiɣen ara, alaxaṭer teswa, ur teffud ara. Akken i lmumen yessnen Ṛebbi, lmumen imɛacren yid-s s tuffra, ittkel mačči ɣef iman-is d wiyeḍ, lameɛna ɣef Ṛebbi d awal-is. Ur yettayas ara di lweqt iweɛṛen, lweqt mi ara yaf iman-is mebɛid ɣef tmurt-is d wid-is. Lmumen-agi ittaf lefraḥ-is mačči gar wid i s-d-izzin, lameɛna di lxalq-is. Ɛni akka i yella lḥal yid-k a gma iḍ-agi? Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna. Di lexṣaṣ iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi yeṣḥa, ittak ul yeṣfa, i win yumnen yes, yettsen awal-is. Ṣṣeḥ, ṭṭejra fiḥel anda tella, saɛa saɛa tettuhuz s waḍu iǧehden. Ala d tin yesɛan iẓuran ittṣubbun seddaw lqaɛa, iẓuran ittaṭṭafen deg uẓru ara ibedden. Akken i lmumen iteddun di lemɛacra ikemlen d Ṛebbi, am Sidna Ibrahim Xalil Allah, ila am ṭṭejra-nni. Ad ittujerreb laman-is. Ma yella d lmumen s uqemmuc kan, ittaṭṭaf kan i wayen ixfifen deg ddunit, ad yaf lweqt n lɛatab d lehmum, mi ara yettujerreb laman-is, ur yezmir ara ad ibedd bla ma ad yettengugu, imi ur yettaṭṭaf ara deg Ṛebbi d awal-is. Aytmaten d yessetma, win yesɛan Ṛebbi d aḥbib-is, ad yaf saɛa saɛa ad yettujerreb laman-is, akken i yeḍra s Sidna Ibrahim, Xalil Allah. Ṛebbi, ulama iḥemmel-it nezzeh, ijerreb Ibṛahim ad iẓer ma iḥemmel Ṛebbi s wul-is irkul, ma yella ad s-d-yaɣ awal s lekmal. Ibṛahim iffeɣ d lɣaleb. Tessnem akk ayen yettwaketben deg Ṭṭura n Sidna Musa, akken Ṛebbi ijerreb Ibṛahim, yenna-yas: "Ṭṭef mmi-k awaḥid, win tḥemmleḍ, efk-it d tikci yerɣan kamel ɣef yiwen udrar ara k-iniɣ." Ɣas yesɛa Ibṛahim arraw-is aṭas, mmi-s-agi ittusemma d mmi-s awaḥid, imi d wagi i d-ihegga Ṛebbi yis ad ijerreb aqeddac-is. Sidna Ibṛahim, akken tessnem, yuɣ-as awal i Ṛebbi, isber d azaylas, iwwi mmi-s ɣer wanda i s-yumer Ṛebbi. Deffir 3 yyam n tikli, wwḍen-d ɣer udrar. Wwin yid-sen isɣaren ilezmen i tikci yerɣan. Akken ulin adrar lwaḥid, mmi-s isteqsa-t: "A baba, anida-t izimer ara nqeddem i Ṛebbi?" Lukan telliḍ deg umkan uqcic-nni, ɛni ur testeqsayeḍ ara ayagi diɣen? Ibṛahim iǧaweb, yenna-yas: "A mmi, ad d-yefk Ṛebbi iman-is izimer i tikci yerɣan kamel." Wwḍen ɣer umkan i s-yenna Ṛebbi, Ibṛahim ibna ɛalṭar, igerrez isɣaren, icudd mmi-s, isers-it f isɣaren-nni, iḍelleq afus-is, iṭṭef lmus ad izlu mmi-s. Lameɛna iluɛa-it-id lmelk Ṛebbi seg igenni, yenna-yas: "A Ibṛahim, ur rfed ara afus-ik ɣef uqcic-nni ameẓyan. Ur as-xdem acemma, alaxaṭer tura fehmeɣ tettagadeḍ Ṛebbi, ur tugiḍ ara ad yi-d-tefkeḍ mmi-k awaḥid." Ibṛahim yerfed s wallen-is, iwala deffir-s ikerri afeḥli yettwaṭṭfen s wacciwen-is deg umadaɣ. Ibṛahim iṛuḥ, iṭṭef-it, izla-t deg umkan n mmi-s, iqeddem-it i Ṛebbi d tikci yerɣan kamel. Aytmaten d yessetma, tessnem taḥkayt-agi. Tura, mi ara d-taɣem ikerri n lɛid, mmektimt-d izimer awaḥid i d-ifka Ṛebbi d lefdi fell-awen. Di lmital-agi n Sidna Ibṛahim d mmi-s, i yettwaf lqedma tis tlata i win ibɣan ad yaf abrid n luqam ittawin ɣer Ṛebbi d lemɛacra yid-s. Ad tmektim lqedma tamezwarut ilaqen, ad tḥeqqeqeḍ i belli Ṛebbi yella, ittarra lxir i win i t-ittqelliben s wul. Lqedma tis snat, ad tmeyyzeḍ wul-ik, ad tfehmeḍ ibḍa. Yeɛni, telliḍ d amednub zdat lxalq-ik. Ulamma tebɣiḍ ad txedmeḍ lxir, ccer iqqen-d ɣur-k. Lqedma tis tlata, ma tebɣiḍ ul iṣfan, ayen ilaqen i win ittmennan lemɛacra d Ṛebbi, isefk ad taɣeḍ awal Ṛebbi am Sidna Ibṛahim. Imken teqqareḍ, amek ara ssineɣ acu i yettamer Ṛebbi i wakken ara s-d-aɣeɣ awal? Ɛni ur d-nmekta ara 15 n yum iɛeddan belli Ṛebbi yessiwel-aɣ-d ad t-nḥemmel s wul-nneɣ irkul, s uxemmem-nneɣ irkul, s lǧehd-nneɣ irkul? Ṛebbi ittasem, yugi ad icrek s wayeḍ. Ibɣa ad yili d amezwaru deg wayen irkul nxeddem, nettxemmim. Amek ara iḥemmel walbeɛḍ Ṛebbi s wul-is akk ma yesɛa ul ibḍan? Lǧawab i win ittqelliben lɛafu d lemɛacra ikemlen d Ṛebbi, ittwaf di teḥkayt-agi n Sidna Ibṛahim d mmi-s. Nezmer ad nefhem, aytmaten d yessetma, Ibṛahim yuɣ awal Ṛebbi, alaxaṭer yumen yis, ittkel fell-as. Issen Ṛebbi d aḥeqqi, issen Ṛebbi ur yezmir ara ad t-ixdeɛ. Ṛebbi yenna-yas i Ibṛahim, mi d-ilul mmi-s-nni, yenna-yas ad d-yuɣal d lǧens ameqqran. Amek ihi? Ɛni yezmer Ṛebbi ad inker awal-is, ad s-yeǧǧ i uqeddac-is ad izlu aqcic-nni ɣef i d-iwɛed ad d-yuɣal d lǧens ameqqran? Akken i nekkni nezmer ad nḥeqqeq belli Ṛebbi i aɣ-d-iweɛden lɛafu d tudert n dayem, ur yezmir ara ad inker iman-is. Ssneɣ, akken tessnem kunwi, nedneb akk. Nessen ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixeddmen lekrah d lekdeb. Ṛebbi yellan d aḥeqqi, uqbel i yezmer ad aɣ-iqabel deg lǧennet, isefk ad aɣ-iṣfu. Nessen Ṛebbi yeqqar-aɣ-d deg wawal-is, mebla asmir idammen ulac leɛfu. Amek ihi ara yili lḥal i bunadem ass lḥisab, ɛni yessefk-as ad yefk idammen-is, ad yesɛeddi lmut, ad t-imzel Ṛebbi? Ala, alaxaṭer Ṛebbi yewɛed-aɣ-d tudert n dayem, mačči lmut. lmital-agi i teslam iḍ-agi, ad tecfum Ṛebbi ijerreb Ibṛahim, armi d taswiɛt i yeẓra aqeddac-is ihegga a s-d-yaɣ awal s lekmal. Imiren i d-ifka ikerri-nni immuten deg umkan n mmi-s iɛzizen fell-as nezzeh. Aytmaten d yessetma, ayagi d lmital n lxalifa i d-ifka Ṛebbi, lxalifa awaḥid immuten deg umkan-nneɣ, imi ala d netta ur nesɛi ara ddnub ɣef ara yemmet iman-is. Ṛebbi yessuter-aɣ-d ad namen ayagi, ad nettkel ɣef lxalifa-agi. Di lmaḥibba-s, Ṛebbi yefka lxalifa iɛetqen yiwet tikkelt i dayem leɛquba i aɣ-ilaqen nekkni. 700 iseggasen iɛeddan, yiwen n nnbi inebbeh imeslayen-agi ɣef Lmasiḥ. Yenna-d s tidet leɛtab-nneɣ i iɛebba, nekkni neḥseb-it d ameɛqeb i yessanez Ṛebbi. Lameɛna yettwejreḥ ɣef ddnubat-nneɣ, yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ, nwen. Leɛquba i aɣ-d-ittaken lɛafya teɣli-d fell-as, s umḥeqq-is ay neḥla. Netthummu irkul am wulli, netbeɛ mkul yiwen ubrid-is, lameɛna isseɣli-d fell-as Ṛebbi lbaṭel-nneɣ akk. Ḥassiset tura, ad awen-yessefhem gma-tneɣ s imeslayen n ttedkir-agi acu ixdem Lmasiḥ i mkul yiwen deg-neɣ, iwakken ara yeldi fell-aɣ, fell-awen, abrid n lemɛacra d Ṛebbi. Sidna Ɛisa yettqellib imcumen, s lmaḥibba yatni lkul d lɛali-ten, s lmaḥibba deg ubrid-is ad ten-isselḥu, deg ubrid-nni ad ten-inǧu, deg ubrid-is ad ten-isselḥu, deg ubrid-nni ad ten-inǧu, ad ten-isseǧhed akk am uẓru. S lmaḥibba. Nessen deg kulci Ṛebbi ixeddem i lxir n wid i t-iḥemmlen, wid ittusawlen s lqesd-is. Ṛebbi ur neɛtiq ara mmi-s, lameɛna i t-isellmen fell-aɣ akk, amek ur aɣ-d-ittak ara diɣen leḥwayeǧ irkul yid-s? Tagi tettusemma lemɛacra ikemlen i d-ihegga Ṛebbi fell-i, fell-awen iḍ-agi. Armi tura deg ufesl-agi, teslam ayen nnan lenbiya ɣef ubrid luqam ittawin ɣer Ṛebbi. Teslam imeslayen n Sidna Musa, Sidna Adem, Sidna Dawed, lenbiya irkul cehden ɣef Lmasiḥ, Sidna Ɛisa, cehd-agi, belli mkul win yumnen yis yettaweḍ-it-id s yisem-is lɛafu n ddnubat. Ataya lxalifa ikemlen. D aseɛdi win imɛacren s lxalifa-agi iddren ɣer uyeffus n Ṛebbi tura ad icafeɛ ɣef wid-is. D aseɛdi win izemren ad yini, wagi d ameslak-iw, wagi d aḥbib-iw. D wagi i yemmuten deg umkan-iw, iwakken ad iyi-ifdu, ad iyi-d-yefk lemɛacra-nni Ṛebbi ay ttqellibeɣ. Amin. Nebɣa ad awen-nceggeɛ taktabt ittusemman Abrid luqam, le droit chemin, yesɛan deg-s imeslayen n leqraya-agi, i k-iseknen amek tzemreḍ ad tafeḍ abrid-nni kečč. Ma tebɣiḍ ad tqebleḍ taktabt-agi, kteb i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, suter-as Abrid luqam neɣ le droit chemin, imeslayen n leqraya deg ufesl n ccher-agi. Kteb i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara, tella nnuba nniḍen s teqbaylit lḥedd i d-iteddun ɣef 8:30 deg tmurt, ɣef 9:30 deg Fransa. Lexmis i d-iteddun ad nernu nnuba am tagi. Ma tɛeẓrem deg yiḍ, mlilet yid-neɣ imiren. Dayen ihi, a wen-ibarek Ṛebbi, ad ifeǧǧeǧ ulawen-nwen s tafat-is. Azul fell-awen. Sidna Ɛisa fell-aɣ ittumerret s lmaḥibba i win ibɣan ad s-d-ifk lǧennet s lmaḥibba. Ɛyla n ddunit akked lfani, ayen i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi. Ɛyla n ddunit akked lfani, Ayen i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi, ɣur Sidna Ɛisa yettdumu kulci. S lmaḥibba. Ya Ṛebb ameqqran, sfehmeɣ lmaḥibba-k, uqem tiɣ.